Jamrock House presents Christmas Ransom, Jamaican movie, starring Sister Petra, Epic Boss. Honey, yuh see what is happening in the news now? Mighty God! Yuh see dat dem find three gun and dem catch di three man. And yuh see di size clip in di gun, mi wife? Lord have mercy, these young people nuh easy. You can imagine the damage they were going to create with this gun. Yuh know how much innocent people was going to die? Oh Lord! Thank you, Jesus. I'm glad di police dem doing their job. Yes, they're doing a good job, man. Corner stakeout. Oh Lord. Mighty God. This not Lord. Mi wife, di world is in trouble. Of course they are in trouble. Yuh see, I spin di page again and look at this. Handcuff, yuh know. Lord have mercy, God. These young people can't behave themselves. Mighty God. What is wrong with them? He was held with a teenager. Oh no! What yuh saying to me? You're not hearing anything good in the news. My God. Even when yuh read the Gleaner or the Observer, nothing good. There's no good news. They don't carry nothing good at all. Why one day we can't read the Star, the Gleaner, or the Observer and hear seh something good happen, yuh know? Why it have to be negative? Mi a tell yuh, bredda, I cannot take it. That's the reason why we have to stay in our own little nest. Mighty God. Because, mi wife, brother, it is true. I am afraid to travel also, yuh know. Don't you see that that's the reason why we don't go anywhere, honey? Yuh see how much accident taking place? I'm telling you why these young people don't take time drive, because they're driving with the whole heap of boogie yaga in the vehicle and they cannot hear what's going on. Cannot hear, and then most of the time, yuh see when yuh go on the road, yuh see dem on their cell phone. You can imagine? May the Lord have mercy upon them. Hi, baby. Can I get money fi mi lunch money, please? No problem, honey. Give Rihanna her lunch money. The world is in trouble, mi wife. It is in trouble. My God. Thank you, Grandfather. You're welcome, Rihanna. Rihanna, didn't you tell me that you're going to have Christmas treat or something? Yes, Grandma, we a go go a KFC too. All right, so she need another money. You have any more money can give to her, honey? If anything, I'll give it back to you. Don't worry. The last $1,000. Lord, don't worry about it. Broke mi, yuh know, mi child. Don't worry about it, man. You'll get it back, honey. You'll get it back. Mighty God. Lord have mercy, look at this. So yuh mean to tell mi seh these young people is so dem dress in tights? Oh, Lord. Why dem can't put demself together, man? Like how me and you used to put we-self good together when we were younger, you remember? That's not going to happen in this time. What is wrong with that? Because we used to wear, I used to wear my skirt way down to my ankle, and I really, you tell me how I look sexy. You remember? It's end of time. I understand. We're not going to see anything good or hear any good news. No, I don't like the way they are dressing, revealing their body, their private. Remember, oh, Rihanna have to go to school. Oh, Rihanna, I'm coming there, but oh, Jesus, look at this one, man. Put down the coffee for me, my wife. Oh, Lord. I have to read it when I come back. I'm going to follow Rihanna. Okay, I'm going to taste some of your. Wow, it tastes real good. It is nice, man. Very nice. Honey, I am going to go out and with Rihanna. You hear? I soon be back. Let us pray a word of prayer for journeying mercy. Okay, honey, no problem. No problem. Father God, in the name of Jesus Christ of Nazareth, as we bow before your throne, Heavenly Father, we thank you for waking us up this morning. Heavenly Father, as Rihanna is about to go to school, we pray for protection, we pray for guidance. Father God, remember the teachers, remember the other rest of children, oh God, journey in mercy with them. In Jesus Christ of Nazareth name we pray. Amen. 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 Honey, I soon be back. You hear me? Okay, my wife. Safe travel, Rihanna. Yes, Grandfather. Come on, baby. Mighty God. Sideman is better than my finance. Ha! Nothing good you're not hearing nowadays. Hurry up, Rihanna. I don't want you to be late today at school. And remember, when you're crossing the road, look up and down before you cross, because these drivers are very mad. You hear me? Yes, Grandma. And I don't want anything to happen to you. You hear what I said? Yes, Grandma. All right, I love you. Love you too, Grandma. Take care now, baby. All right. Bye. Hurry up. Yes, darling. Nice little granddaughter. Honey? Rihanna gone? Yes, everything is okay. Everything went. Wife, if yuh ever see what Ian do down di parish. What yuh saying to me? We miss dat hurricane by di skin a we teeth, yuh know. But I thought the hurricane was far away. No. It mash up whole heap a road and flood out some places. Oh, Lord have mercy. All pickney get wash weh, yuh know. Oh, no. What yuh saying to me? Mighty God. Don't tell me that. And you know our road is already bad. Almost 90 odd percent of the road in Jamaica is a mess. And now that happen? Oh, dear. Well, I hope that nothing bad happened to none of the children. Hey, my husband? Yes, two children died. Oh, Lord, we have to pray more, you know. We have to pray more. This is really the last days we living in. Yes, we're living in the last days, honey. Lord, we're living in perilous time. My Lord, help us, Jesus. Honey. It seh right here, Linstead native giving back with school treat. Well, at least that is something good, my husband. Yes. Oh, Lord. It said right here, honey, I really hope this treat will bring back the unity in Northwest Saint Catherine. Oh, that is good. Well, at least for once, we see something good. Because you notice that everybody is just spitting out bad news, you know, my husband. So we need that, right? We need that to make us, let us know that there are good things happening around. But I don't know why people don't talk about the good things more than the bad things dem. They have to. Now, wife, look into this, right? Yes. Yuh notice seh when time good thing happening, it not coming into the news? Not at all. It's just the negative part. The negative. They dwell on. You understand why? That's what they exalt. Yes. But I believe that people should exalt the good more than the bad. Yes, because lots of good things going on, you know. Yes. But you're not hearing about it. We're not hearing about those people at all, and there are some people just trying their uttermost best to do good to others. Mighty God. Yes. But anyway, my husband, I think I'm going to do something. I don't think you should go anywhere, my wife. What you want us to do? Just make we just lean back and relax yourself. You understand? At least one Rihanna gone a school. You understand? So some of the little burden gone off of us. So make we just relax for today. All right, no problem. So we're just going to lay down today? Just relax yourself for today, my wife. Oh. Give me on. Oh, it's a long time you don't do this to me, you know, 'cause you're always busy in the morning. Sometimes we have to make time for ourselves, you know. Of course, we have to. We have to. Oh, Lord, and I'm just full joy in this moment with you, my husband. Mi seh mi nuh believe seh yuh can pull off dis yah, yuh know. A so it look good, mi nuh waan touch it. Yuh know, it look good and clean though. Yuh see, if yuh pull off dis, big money fi we if we pull off dis a job yah, yuh know. What yuh mean if a big money fi we? What yuh mean? Mi have plan for it, yuh know. Guess mi how much mi plan seh mi want fi two a we. $1 million. And we deh buy house and car and everything. $1 million fi ransom. A which part yuh, where yuh come from? Oh, yuh mean where mi come from? Nerd, yuh know. Oh, yuh mean seh mi a nerd? Yuh $1 million? Mi seh $1 million we want. How yuh fi tek $10 million? $1 million, 'cause di million dollar more than di $10 million. Yuh a idiot. Nuh like dem run baboon, yuh know. My youth. Yuh a fool? Mi Oh, $1 million fi nuff than $10 million. Mi seh yuh nah no sense. Mi seh mi hear pon news weh dem seh $1 million nuff a, and a it mi want fi di two a we. Yuh hear wah mi seh? So mi know seh mi and yuh done pull off everything. Listen mi. Mek mi do di transaction. Alright then. Yuh just focus pon mek we deliver di job di right way and get it over with. Alright, no problem. Yuh understand wah mi a seh? So wah yuh plan fi do wid fi yuh half a million dollar? Well, Mi hear seh a likkle ting a keep a Garden Town, yuh know, one likkle dance. So Up a dance? What yuh mean? If a dance, mi nah go nowhere wid yuh, yuh know, boss. Mi seh mi nah go nowhere wid yuh. If a dat yuh deh come wid, nuh bother wid yuh, yuh know. A dance, yuh never tell mi seh a dance, yuh know, boss. And mi glad it slip outta yuh mouth. Mi nah go a no dance. So yuh better. So what we a go do wid di money when we get? Oh, yuh mean what we a go do wid di money? Mek mi, listen, mi tell yuh. Tell mi what yuh deh do it fi yuh, but mi nah go a no dance wid my money. Mek mi tell yuh weh mi plan and jot down, right? We a go buy one likkle car. Mi glad yuh know. Yes, man. We a go buy some clothes. And mi want one nice crepe. No worry bout dat, man. 10 million and more, whole heap a money can give yuh any amount a crepe yuh want. Okay. And we a go want one likkle flat weh we a go buy. What name so? A likkle house, man. We nah too too mek it look obvious like seh a we pull off dis a ransom job. Oh, yes. So a so yuh call it one flat? Yeah, man, a one likkle flat. We nuh want nothing too big. Okay. So. And what else we don't buy and put down? We nah buy nothing more. We a bank di money and tek time tip tip. So how much yuh want outta it? Oh, yuh mean yuh want di 1 million and mi tek di nine? Oh, nine? Yeah. Yuh know seh yuh is a greedy man. After mi never know seh a yuh one deh do dis ting. But yuh seh 1 million nuffa dan 10, so mi da just gi yuh di one and mi hold on. Because mi never know exactly wah it mean, because radio and TV mi listen, and mi hear dem seh $1 million if yuh come and seh certain tings. So mi think seh di million dollar a whole heap a sitten. Okay. And not only dat, yuh deh talk bout yuh don't, all a dem deh yuh don't do buy flat and car and yuh don't go up a Garden Town. So mi nuh hear yuh seh nothing bout carry mi go a hotel, yuh know. Mi nuh hear yuh seh nothing. So yuh waan go a hotel? True mi a bush gyal. Yuh nuh waan carry mi go nowhere. Yuh fraid a mi go a hotel? And yuh deh ask mi if mi waan go a hotel. Listen to mi. Listen now. Eh? Mek we pencil out when time. From now, man, yuh better tell mi wah yuh up to, boss. Mek we pencil weh we a pencil out. When time she come and we grab her and we reach a di yard, we pencil out. Mi nuh waan pencil out nothing from no yard, yuh know. A right yah so mi and yuh deh put it down, yuh know. Mi seh, wah yuh deh go do wid di money? Di first ting yuh shoulda seh, "Baby, I want to carry you on a vacation." And mi nuh hear yuh seh nothing like dat, and dat a get mi very dirty. Alright, baby, I want to carry you on a vacation. Eh, because mi see so now. Because mi see so yuh deh try pretty it up. Well, alright, hear yah now. A one ting mi haffi tell yuh. Mek sure when yuh get di money, yuh put it down flat, flat pon di table and mi tek out wah mi want. 'Cause mi don't like yuh statement. Yuh hear wah mi seh? And mi very details, and yuh shoulda know seh mi details, yuh know. We cyaan mek him heap a noise yah so. Oh, yuh mean seh we cyaan mek him heap a noise? Eh? We nuh want nobody see we inna di bush. Nobody nah see we, a bush dis a. And di early a pickney we deh wait pon. Yuh understand wah mi deh seh? A one ting mi haffi tell yuh, mek sure when we get da money deh, yuh share it right. Dat's all mi haffi tell yuh. Just no worry. Shh. Like mi hear she deh come. She deh come. Tek weh yuhself. Tek weh yuhself. Don't move a muscle. Don't move. Come here. Don't hurt yuh. We're not gonna hurt you. We're going to take very good care of you. Don't worry yourself. Yuh hear? And weh yuh grandparents dem deh? Yeah, up a yard. Okay, very good. Alright. Kuya, mi forgot fi put dis up pon mi mouth. Well, alright. Put it round her mouth so she nuh mek no noise. A nah put it round her mouth. She cyaan chat and we have something round. Mi deh put it round her eye so she cyaan see nothing at all. And mi nuh waan hear nothing outta yuh mouth as we deal wid yuh inna da bush yah. Yuh hear? We nuh waan hear nothing outta yuh mouth. Drag her down so. Yes, man. Siddung yah so. Siddung. And likkle girl, a wah yuh grandma number? 807 99 30. Hold up yuh head. Tight, tighter dan dat, man. Yuh a play wid her. Hello. Is this Madam Josiah? Memba fi tell her a 10, yuh know. 10 million. Yes, mi wi tell her. Making money, Ethic Boss, making money. While you sit and criticize me, haters, I'm making money. I'm stuck in the cheddar, bricks and light and no feather. I'm climbing up the ladder. Oh, while you sit and criticize me, haters, I'm making money. I'm stuck in the cheddar, bricks Brixton light and no feather. I'm climbing up off the ladder. Oh, I've got Benz Jeeps, ice pon wrist, a cold till it a drip. Some boy a talk bout riches on the lip, dem just a flip. The eagle pon mi waist, mi grip it firm, it never stick. Yuh feel yuh chest mek out a steel, the eagle fly wi pitch. Rich lifetime and a live, yuh wish a yuh and mi, don't it? Exercise mi hand wid cheddar, that's the way mi stay fit. Graft like dem, no, mi nah go waste it. Invest in couple business, that's the way mi use it. While yuh see it and criticize mi haters, I'm making money. I'm stuck in the cheddar, Brixton light and no feather. I'm climbing up off the ladder. Oh, while yuh see it and criticize mi haters, I'm making money. I'm stuck in the cheddar, Brixton light and no feather. I'm climbing up off the ladder. Oh, nuh come around mi wid no fake smile. Mi know seh yuh nuh rate I. Memba when yuh put mi down, yuh underestimate I. When mi feel like giving up, Judy seh Ethic Boss fly. Mi can't forget the board house weh mommy mek out a ply. Now mi flying high, high.